Kisah ini tentang seorang pemuda yang bernama Uwais Al-Qarni yang hidup zaman Nabi Muhammad SAW. Nama Al-Qarni yang disematkan padanya memiliki erti dalam bahasa Arab, iaitu penghuni langit. Melalui kisah ini, kita akan mengenali siapa diri Uwais yang sangat terkenal sampai ke langit. Ternyata hal ini terjadi sebab ketaatan Uwais kepada ibunya. Uwais adalah pemuda yang berasal dari Yaman. Sejak lahir dia mempunyai penyakit sopak, timbul tompok-tompok putih di seluruh badan. Uwais adalah seorang pemuda yang soleh dan kuat bekerja. Seharian dia mengembala dongga milik jiran untuk memenuhi keperluan hidup. Uwais tinggal berdua dengan ibunya yang lumpuh dan buta. Walaupun hidup miskin, Uwais sangat bersyukur dan menyayangi ibunya. Dia selalu berusaha untuk memenuhi permintaan sang ibu. Uwais anakku, kemarilah sebentar nak. Baik ibu, apakah ada yang engkau butuhkan? Anakku sayang, mungkin hidup ibu sudah tak akan lama lagi. Ada satu keinginan ibu yang ingin sekali terwujud. Jangan berkata seperti itu ibu. Katakan padaku, apa permintaan ibu itu? Sebelum saat itu tiba, ibu ingin melaksanakan haji. Mendengar permintaan ibunya, Uwais hanya Aku termenung sangat dan ingin berfikir, mewujudkan permintaan ibu. Mohon ibu bersabar sampai saat itu tiba. Aku akan mencari cara agar kita bisa pergi ke Mekah untuk melaksanakan ibadah haji. Oh, terima kasih nak. Ibu Uwais sangat bahagia dan memeluknya sehingga Ya menangis. Allah, bagaimana cara hamba membawa ibu hamba yang lumpuh dan buta untuk pergi ke Mekah? Sedangkan jarak dari Yaman ke Mekah sangat jauh, melewati padang pasir yang tandus. Biasanya orang-orang pergi ke sana menggunakan unta. Seekor domba pun aku tidak punya, apalagi unta. Uwais terus berfikir dan akhirnya dia mendapatkan satu idea. Keesokan harinya, Uwais bertemu dengan pemilik domba dan membeli seekor domba untuk dipelihara. Namun duitnya hanya cukup untuk membeli seekor anak domba yang kecil. Setiap hari Uwais menggendong anak domba itu naik turun bukit. Orang-orang yang tengok hanya ketawa melihat perbuatan Uwais. Hei, coba lihat Uwais itu. Apa yang dilakukannya dengan anak domba itu? Dasar orang aneh. Uwais gila. Uwais sudah gila. Uwais tidak mendengar comahan dari orang-orang. Saat ini yang ada dalam fikirannya adalah ibunya. 8 tahun berlalu, anak domba Uwais semakin membesar. Beratnya mencapai 100 kg. Begitu pula Uwais, badannya semakin kuat dan bertenaga. Berkat latihan setiap hari, beban yang dipikulnya tidak terasa lagi. Sekarang semua orang tahu bahawa apa yang dilakukan oleh Uwais adalah pengorbanannya kepada ibunya. Uwais menggendong ibunya sambil berjalan kaki dari Yaman menuju ke Mekah. Subhanallah, sungguh besar cinta Uwais kepada ibunya itu. Sesampai di Mekah, Uwais tetap menggendong ibunya untuk bertawaf di Kaabah. Di hadapan Ya Kaabah, Allah, ibu dan anak ampunilah itu semua berdoa. dosa ibuku. Bagaimana dengan dosamu anakku? Dengan terampuninya dosa ibu, maka ibu akan masuk surga. Cukuplah ridho ibu yang mengantarkanku ke surga. Allah Subhanahu wa Ta'ala mendengar percakapan ibu dan anak lelakinya. Seketika itu penyakit sopak yang dideritanya itu sembuh. Hanya yang tinggal satu Terima tombak kasih, putih di ya tapak Allah. tangan. Apabila pulang dari Mekah, Uwais meminta kebenaran untuk pergi ke Madinah. Uwais betul-betul nak jumpa dengan Nabi Muhammad SAW. Dengan berat hati ibunya membenarkan Uwais pergi. Setelah urusanmu selesai, cepat pulang ya nak. Apabila sampai di Madinah, Uwais terus mencari rumah Nabi Muhammad SAW. Setelah menjumpai, Uwais segera mengetuk pintu dan memberi salam. Lalu isteri Nabi Aisyah radhiyallahu anhu seraya menjawab salamnya. Apakah saya bisa bertemu dengan Rasulullah SAW? Maaf sekali, Nabi sedang tidak berada di rumah. Beliau sedang berperang dan tidak tahu pasti kapan kembali. Mungkin sebulan atau beberapa bulan lagi. Uwais adalah dua pilihan, sama ada menunggu kepulangan Nabi atau segera pulang. Bayangan sang ibu yang tua muncul di pikirannya. Baiklah kalau begitu, saya pamit.
Ada seorang ibu yang tidak bisa saya tinggal lama-lama di rumah. Sampaikan salam saya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam jika beliau sudah kembali dari perang. Terima kasih. Uwais kembali ke Yaman dengan perasaan kecewa dan sedih kerana Uwais ingin sekali bertemu dengan Nabi Muhammad SAW. Namun dia juga sangat risaukan ibunya. Akhirnya dia segera pulang ke Yaman. Peperangan sudah selesai dan Nabi Muhammad SAW pulang ke Madinah. Aisyah radhiyallahu anhu menceritakan hal pemuda yang mencari beliau. Nabi mengatakan bahawa Uwais adalah pemuda yang sangat taat kepada ibunya. Kerana ketaatannya itu, nama Uwais terkenal di kalangan penduduk langit. Saat Nabi Muhammad berbincang-bincang dengan Umar bin Al-Khattab dan Abi bin Abi Talib, beliau menceritakan tentang Uwais. Apabila kalian bertemu dengan Uwais, mintalah doa dan istighfar kepadanya. Dia adalah penghuni langit. Lihatlah di telapak tangannya ada tompok putih. Dulu sejak lahir dia menderita penyakit sopak, namun atas kesolehan dan ketaatan kepada ibunya, Allah Subhanahu wa taala menyembuhkan penyakitnya. Sampai pada akhir kematian Uwais, terjadi hal yang sangat menggemparkan kerana banyak orang penduduk langit yang hadir menguruskan pemakamannya yang dikirim oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, Maha suci Allah, sungguh mulia pemuda Uwais ini. Demikianlah kisah Uwais Al-Qarni, pemuda namanya terkenal di langit. Allah Subhanahu wa taala meninggikan darjatnya. Dalam kisah ini kita boleh ambil pengajaran berharga bahawa kita harus berbakti kepada orang tua. Semoga kisah Uwais Al-Qarni ini menjadi ingatan supaya kita selalu mendoakan di setiap waktu dan menambah ketaatan kepada mereka.